Tuni Public Voice TV, Zoland Voice TV pan hong muak ung. Mipi gualzawhna cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Myanmar gamah mipi thuneihna le mipi khentatnate kisimmawh in a kibuluh zawh tu-in ahih leh kum nih cing ding hi ta hi. Buluhte in mipi le thuman nopneh in kha nih kha thum sungin amau deihna khempeuh tungman bangin a lomziau thei dingin kimuang mahmah uh ahih hangin amau lamet bang hi loin thu le la a kilumlet mang hi. 2021 February ni 1 ni zingsang khuavak ma-in Myanmar gamah phone line khempeuh, internet connection khempeuh, TV channel khempeuh kisumitin bilbing mitbingsa in zing kitho hi. Sun lam ciangin kuama lamet loh thusia mahmah khat kiza hi. Galkapte in kumpi thuneihna buluh hi cih thu hong hi mawk hi. COVID-19 hangin nasep maban khempeuh a ngei bang thei loin sih theih pulnatna tawh gal kidona hangin mipite lungsim pumpi tha zawm mahmah khin laitakin hih bang thu a om ciangin tuahsiatna kisang sawnin lamet bei-in gambup khim khuazing bikbek mai hi. Cih nading thei loin tawlkhat sung lungamin kim le paam mial zawt in ki-om cip hi. Thuman om lohna khuamial sungah nuntak ding kuamah ki-ut lo hi. Khuavak sungah nuntakna om theih nadingin mipite in lampi zongin deihtakin kihanciam tek hi. Mipi khempeuh in thuman le khuavak lunggulhna nakpi takin tangko hi. Lamdungah kitangko hi. Leitung bup zak dingin kitangko hi. Galkapte le a pawlpihte in siat theih tawp, ngongtat theih tawpin mipite cikza het loin bawlsia in that ziahziah uh hi. Ahi zongin mipite khuavak le thuman thutak a deihna mei bangin kuang semsem hi. Launa le bawlsiatnate in khaktan zo lo mawk hi. Hih kum nih sungin nuntakna khua-ul sisan le neihsa lamsa tampi kibei lawh khin hi. Ahi zongin hihte khempeuh mawksuak loin suahtak nadinga a kipiakhia khaici manphate ahi uh hi. Hih kipiakkhiatnate, thasannate hangin buluh galkapte geelna khempeuh kisia khin ta hi. Mipi deihna lamah thu khempeuh kihei khin ta hi. I theihsa tek mah bangin UN Security Council in kal masa hong suan ta hi. USA in Myanmar gam vai mapan nading NDAA a kici National Defense Authorization Act thukhun kipsakin nasep kipan ding hi ta uh hi. European Union in zong NUG pen kumpi khatin kipsak ta a, ASEAN gamte in zong a beisa bang hi loin a kalsuan zia uh nakpi takin enkik ta uh hi. Hih bangin leitung bup gam tuamtuamte in a paizia uh, a policy uh a khelna pen mipite hanciamna le a kipiakkhiatna a om masak hang ahi hi. Tu-in gamsung gampua mipite le kumpi tuamtuamte khut kilenin kalsuan ding hi ta ahih manin Myanmar gamah mipi deihna ahi liangko kikimna, suahtakna, federal democracy kalsuan ziate hong nungta kik ding hi ta hi. Khangluite in galphawn kuan le matut kuan a cih mah bangin gualzawhna a min kim nai lo deuh tu bang hun laitakin mipite in i maban ciat thasial het loin i behlap lai ding nakpi takin kihanthawn thawn nuam hang. Tua hi peuh le Myanmar gam in a sawt nawn loin launa, linna pan suahtakna, gilkial dangtakna pan suahtakna, khat le khat kineu et, kinuai etna pan suahtakna kingah ta ding hi. Tua hun ciangin mipi ading thupha bawlte kipahtawi ding hi. Thuman thutak deihte kipakta ding hi. Kilungdam ding hi. Mihoih le midikte kizahtak ding hi. Guta buluhte maizum ding hi. mipite lungmuang takin nungta in ihmu thei ta ding uh hi. Zuau genna le siattatnate kilipkhap ding hi. Tua khuavak hangin Myanmar gam mi khempeuh suakta ding a, leitung gam khempeuh in mu in lungdam ding uh hi. Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.